Fáilte Chronne bunú nGleann Cholm Cille le chéile inniuh le páirte ghlacha a bhógra teilifíse a bhí á hefada sa gantar go RTE radio na Gaeltachta. Dair leis a trásháile in neisceart tíar chonel, comórtas a bhchaint i chéile gur bead an cantar Gaeltachta a bheits le feiceáil ar a teilifíse míúil le áir a Harans ar heirifís radio na Gaeltachta. Thug Áine Ní Bhreisleáin cuairtearú. Action! Bhí neart action nGleann Cholm Cille agus crú scannaíochta ar a bháile le fógra pobliachta de RTE radio na Gaeltachta a hafad. Bháilí slú a mór le páirte ghlacú san ácaid agus súlach a heabhar amachtaíon le. Radio don phobal a tain radio na Gaeltachta agus thug muid deist a phobal Gaeltachta ó chuile chearn den tír chuiriste ar chomórtas agus hacamuid go rána hamid an balle a ba orstini leis an ógra a hafadú agus dírí le Gleann Cholm Cille. Bontaiste mhór atá de chuirsaí torasreachta go héitiúil go méid an stréidháile le feiceáil ar fod na tíre. Bhíon táir an tan amsúrínta mai buchas le dia, ní rós é na réir a méise go mai agus tá scafte mór daoine thart agus bhí banú na radio an seo ar maidin ag créilú beá an cheantar. Ní hamhain go méid páirsan an radio cos le rónan mac i bhuí agus sin buin brantha le feiceáil a beidh páirsan ó nGleann léarna san ógra fásta. Bhí sin buin sésta gansaíú Columba a chathúd an tafadú. Sínta cholágus ní étá áit ní steise ála áine ná náte. Bhí ben se tríhuiir a hána ag comórtas pelle na Gaeltachta áiteálainn daoine álainn. Dan lád stairúla don agus smór a gagahar an amsir waitún agus gur hanig na daoine amá. Bei daus ar I Gaelatha, dégarí na héite agus grúpi ceáil le feiceáil ar na scéalainn ar a bhí siúgainn na a bheits an fógra trá second a rád a chréalú ar station teilifíse TG4 agus ar teilifíse RTE. Fuinte se rií weise se bhí géisiad lom sa dulmach ruí ar an chléir ceáil benne Spain. Áine Ní Bhreisleáin nuair TG4 nGleann Cholm Cille.